नेक्स्ट इन्फेक्शियस डिसीज इज डिसेंट्री. डिसेंट्रीला आपण सिम्पल वर्डमध्ये लूज मोशन म्हणतो. अँड इन लूज मोशन देर इज वॉटरी स्टूल, म्हणजे जी वेस्ट आहे ती लिक्विड फॉर्ममध्ये होते आणि एकामागे एक ती होत राहते. सो द इन्फेक्शन इज caused due to virus and it could be through the bacteria. One name of the bacterium is given, that is Shigella bacterium. Okay, now mode of infection is very familiar to you. Mode of infection, dysentery नेहमी कंटॅमिनेटेड वॉटर आणि फूड जर आपण खाल्लं त्या माध्यमातून किंवा त्याच्या थ्रू होऊ शकतं. सो इट इज ड्यू टू contaminated water as well as contaminated food. जर उघड्यावरचं अन्न खाल्लं, दूषित किंवा न उकळलेलं किंवा स्वच्छ पाणी पिलं तर डिसेंट्रीचा आपल्याला त्रास होऊ शकतो. ऑल राईट, नाव सी in the characteristic of protozoa. In first lesson we have learned about the classification of microbe and we have learned one protozoan, and name of the protozoan is Entamoeba histolytica. It causes dysentery. Do you remember this? अक्षर एक आहे, व्हेरी इम्पॉर्टंट नेम, यू हॅव टू रिमेंबर. तेव्हा पण मी हे सांगितलेलं होतं. सो सी, दिस मे बी ड्यू टू व्हायरस, बॅक्टेरियाज और द प्रोटोझोआन्स. दिस इज द एक्झाम्पल ऑफ protozoa. Entamoeba histolytica is protozoa. All right. Now, in the mode of infection we have seen, that is it caused due to contaminated water and food. Now, how should we take care to prevent us from or cure from the dysentery? So, prevention and treatment. Now treatment, see, everywhere we have to take proper treatment, but at our home which care should we take? Now in the prevention we can again the same thing, personal hygiene we have to maintain. स्वतःची स्वच्छता, सार्वजनिक स्वच्छता. In personal hygiene we have to wash our hand again and again before eating anything. All right, then we have to drink boiled water, eat fresh or covered food, avoid junk food. उघड्यावरचं, रस्त्यावरचं, बाहेरचं खाणं टाळणे, ह्या गोष्टी आपल्याला करायच्या आहेत. सो दीज आर दी कॉमन रिझन इन दी dysentery, cholera, typhoid. Most of the infectious diseases we can prevent by these hygienic habits. In the treatment, doctor gives us ORS solution. What is the meaning of ORS? O means oral, R for rehydration, S for solution. Oral म्हणजे वरून सहज घेता येण्याजोगं, जे घेता येईल आपल्याला असं. रिहायड्रेशन म्हणजे to maintain the water level. Rehydration, hydration means water level. We have to maintain water level. आपल्याला आपल्या शरीरातलं पाणी मेंटेन करायचं आहे, पाण्याची मात्रा जी पूर्वी होती तशी आणायची आहे. सो सी, बिकॉज ऑफ द वॉटर इज टूल, आपल्याला भूक लागत नाही, आपण अन्न घेतलं तरी पण ते पचत नाही, त्यामुळे वॉटर इज टूल होते. आपण खूप दुबळं किंवा वीक होऊन जातो ड्यू टू रेग्युलर वॉटरी स्टूल. वॉटरी स्टूल झाल्यामुळे आणि आपल्याला काहीही न पचल्यामुळे काय होतं, आपल्या शरीरातली पाण्याची मात्रा पूर्ण कमी होऊन जाते आणि आपले डोळे खोलगट, आपल्याला थकवा येणे, आपलं पोट पूर्ण आतमध्ये जाणे, ह्या सगळ्या गोष्टी तुम्हाला पाहायला मिळतात. म्हणून डिसेंट्री जरी फॅमिलियर असा इन्फेक्शियस डिसीज वाटला तरी त्याला सिव्हिअर होऊ द्यायचं नाही. इट कुड बी व्हेरी डेंजरस. ओके, नाव सी, ॲज दी वॉटर लेवल
get decreases because of the regular watery stool. We have to maintain the water level. आपल्याला अजून पाण्याची पूर्ण जी कमतरता झाली ती भरून काढायची आहे. त्यासाठी ORS सोल्युशन आपल्याला डॉक्टर्स देतात. सो द नेम आर फॉर रिहायड्रेशन. री म्हणजे परत पाण्याची मात्रा तशीच आणण्यासाठी वापरलं जाणारं ओरल सोल्युशन. तर याच्यामध्ये काय असतं, याच्यामध्ये वेगवेगळे सॉल्ट असतात, क्षार असतात, सोडियम पोटॅशियम सारखे many salts are there. Then citrates means सायट्रिक ॲसिडचे कंपाऊंड. त्याला फ्लेवर असतो लिंबाचा किंवा ऑरेंजचा तुम्ही जेव्हा घेता त्याला. अँड देर इज ग्लुकोज पर्सेंटेज इज ऑल्सो देअर. ऑल दीज थिंग्स आर देअर इन दी ORS solution, so we can feel energetic, quite energetic, and the water level can maintain. Okay, so this is about the dysentery. Next infectious disease is cholera, and the infection is causes due to one of the bacteria, and name of the bacteria is Vibrio cholerae. Now see, in the mode of infection again same thing is there, due to contaminated air, water or food. Alright, now see how the symptoms we can count in this disease. The same thing again, there is severe diarrhea, diarrhea म्हणजेच अजून आपण डिसेंट्री म्हणू शकतो. वॉमिटिंग इज देअर, ओकारी होणे, सतत डायरिया आणि रेग्युलर वॉमिटिंग, अँड सो दॅट देर आर क्रॅम्प्स इन लेग्स, पायात गोळे येणे, पाय दुखणे, या सगळ्या सिव्हिअर रिझन्समुळे. ओके, in the prevention and treatment, the same thing what we have early seen in dysentery, that we have to eat fresh food or covered food, drink boiled water or clean water. All right, maintain hygienic habitat. Okay, all these things will repeat here. And one more thing we have to add in treatment, we have to take cholera vaccine, or we have to treat the cholera by taking vaccination of cholera. All right, now next infectious disease is typhoid. The infection is causes due to Salmonella typhi. This is also a bacterium or a bacteria. Okay. Mode of infection in typhoid is, it is caused due to contaminated air and water again, contaminated water and food, again the same thing as in dysentery and cholera. Now in the symptom, severe diarrhea could be there, or dysentery could be there, vomiting could be there. We can keep this thing as it is. There is fever, high fever near about 104 degree Fahrenheit. Okay, then there are rashes on abdomen. रॅश म्हणजे आपण पुरळ येणे असं म्हणतो, पोटावर पुरळ येणे. ओके, these are the symptom. Again one more symptom we can add here, that is headache. Means headache, vomiting, severe diarrhea, then fever is there, then there are rashes म्हणजे पुरळ येणे पोटावरती. हे सगळे लक्षणं दिसले की समजून जावं की it could be the symptom of diarrhea. What we can say, these are the symptoms of typhoid. All right, now see again in the prevention and treatment, there is vaccination. There is vaccine is there. Do the proper vaccination for typhoid. There is vaccine is available for typhoid. With the vaccination, the same thing again, the prevention we can repeat, maintain
hygienic habits, then proper disposal of waste, about the fresh healthy food and covered food we have to eat, okay, and we have to drink safe water. All these things generally repeat in the infectious diseases most of the time. So these are all the diseases which are given in the chart of infectious diseases. So this question is very important. Definition of infectious disease, and whatever remaining diseases we have seen, we have to keep the name of the disease or pathogen, we have to remember that name properly, and symptom we have to learn properly. Okay, now next time we will start with non-infectious diseases. Goodbye.